بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أما بعد. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من قرأ قل هو الله أحد ثلاث مرات عدل بقراءة الوحي كله، ومن قرأ 30 مرة لم يقتله أحد من أهل الدنيا إلا من زاد على ما قال، ومن قرأ 100 مرة أسكن من الفردوس مسكنا يرضاه، ومن قرأها حين يدخل منزله ثلاث مرات نفت عنه الفقر ونفعت الجار." Artinya, barang siapa membaca Qul huwallahu ahad tiga kali, niscaya menempati dengan membaca Quran sekaliannya. Dan barang siapa membaca 30 kali, niscaya tidak melebihi akan dia oleh seorang daripada isi dunia, melainkan seorang melebihi atas bacaannya itu. Ini sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, berarti hadis. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nang memadahkan masalah fadilat membaca Qul huwallahu ahad. Jadi bila kita membaca surah Al-Ikhlas, kenapa jadi dingarani Al-Ikhlas? Isinya tiga ayat tadi. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Empat kah? Empat kan? Tiga, tiga itu anu lah. Inna a'taina kal kausar lah. Nah, itu yang tiga. Ini empat ayat nang fadilatnya luar biasa. Kemudian nama surahnya pun dinamai Al-Ikhlas. Bilanya handak ikhlas, isinya di Qul huwallahu ahad. Artinya, segalanya Allah sudah, kada nang surang. Sambung jadinya ikhlas. Jadi bilanya kita membaca surah Al-Ikhlas itu tiga kali, niscaya sama nang kaya membaca Quran sekaliannya. Artinya nang kaya kita bakhatam tiga kali. Ada hadis nang kini. Kemudian bilanya membaca 30 kali, niscaya fadilatnya itu melebihi daripada seisi dunia. Apa-apa nang ada di dunia tuh kada kawa masih menyamai lawan fadilat membaca Qul huwallahu ahad itu 30 kali. 30 kali. Seberatan isi dunia, makhluk nang jar kita mati, kada banyawa, ataupun makhluk hidup nang ada ruh. Itu lebih daripada, lebih melebihi daripada isi dunia. Ini fadilat aja lah. Itu fadilat ini fungsinya kena menyemangati kita beribadah. Menyemangati kita beribadah, fadilat itu tuh. Modelnya tuh bilanya kita begawi itu diupah urang semangat jua daripada begawi kada diupah urang. Ya pasti takurang semangatnya. Tapi bilanya dijanjiakan urang, gawiakan pang halaman rumah ulun, tembokiakan, kena ulun bari pian sejuta. Semangat tuh menggawi karena handak nang sejutanya tadi. Itu tuh fadilat ngarannya nang gitu. Kemudian barang siapa membaca akan dia 200 kali, niscaya diberi tempat kediaman daripada surga yang bernama Firdaus, surga Firdaus. 200 kali akan tempat kediaman yang disukainya. Jadinya katuju handak badiam di mana, kawa memilih, maksudnya di surga Firdaus. Kada usah terlalu pian hayal, pokoknya kawa memilih di surga Firdaus. Sudah masuk gin untung, apalagi disuruh memilih. Dan barang siapa membaca akan dia pada ketika masuk rumah tiga kali, handak masuk rumah atau berdiri setumat membaca surah Qul huwallahu ahad tiga kali, niscaya hilang daripadanya papa. Bahasa di sini bahasanya tuh papa. Papa itu maksudnya sakit, fakir, kada tapi baharta. Nah, itu papa maksudnya. Jadi jar sidin bilanya kita mengamalkan membaca Qul huwallahu ahad tiga kali sebelum masuk rumah, tapi bilanya haratan maangkat ini alat nih, jangan handak bebacaan itu dulu. Karena pian empat lima kali masuk, masuk keluar, masuk keluar. Karena lambat pian menunggu nang itu aja. Baca dulu, bapa pian berdiri, mengamalkan amalan pian ja. Ini sujung lagi nang di kitab tuh. Kada kawa kaya itu pian, kada betuntungan kena begawian. Jangan. Diamalkan sidin tarus ya, masuk ke rumah, baca tiga kali. Iya. Jadi dihilangkan daripadanya papa, artinya fakir miskin, kada baharta. Insya Allah cukup, cukup lah. Kada usah minta belabih, tapi cukup. Bila handak sepeda motor, cukup duitnya nukar. Bila handak itu ada cukup duitnya. Cukup tuh luar biasa. Dan memberi manfaat ia akan sekampungnya dan lah. Nah, maksudnya bilanya kita katuju maamalakan itu, kena ada manfaat gasan orang lain. Orang sekampung tuh ada manfaatnya. Salah satunya mungkin kena kampung kita taaman kah, terhindar daripada mara bahaya kah. Tapi ya itu jar ulun lah, bilanya pian sudah maamalkan, misal nang kaya ini, ada orang nang katuju maamalkan hizib. Hizib, tahu lo pian hizib, hizib tuh? Hizib itu tuh perlindungan diri. Ada hizib Nawawi, ada hizib Sakran, ada hizib, apalagi hizib tuh, tujuh kah hizib tuh sudah? Hizib Bahar, macam-macam tuh. Itu hizib itu pelindungan diri. Ketika pian sudah mengamalkan hizib itu, kemudian diri pian kada terlindungi, masih ada tetap bahaya masuk. Jangan pian salahkan amaliyahnya. Apa kada fungsi jua sekalinya aja. Itu kada mempengaruhi nang itu berataan. Kada mempengaruhi. Jadi amaliyah itu tuh sekedar kita menyampaikan amaliyahnya aja. Jangan pian baandak di amaliyah. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad marratan." Ini sekali aja pian membaca, "Faka'annama qara'a sulusul Quran." Seolah-olah pian membaca sepertiga daripada Quran. Sekali pian membaca qul huwallahu ahad, itu sama nang kaya pian membaca sepertiga Al-Quran. Berarti Al-Quran 30 juz sama pian membaca 10 juz fadilatnya. Tapi ini andakannya sudah paham lo, minggu dahulu ulun sambatakan. Jangan pian akali jadinya. Tetap masih bagus membaca Quran, tapi ini kena ada nang waktu-waktunya nang dipakai yang ini. Kemudian barang siapa membaca Qul huwallahu ahad tiga kali, faka'annama qara'al Qur'ana ajma'u. Nah, nang ini bilanya sekali sepertiga, bilanya pian membaca tiga kali nang kaya pian khatam Quran. Jadi mungkin ada pian pernah mendengar wali-wali Allah itu sebelum sidin menunggang kuda, sidin sudah khatam Al-Quran. Di mana sempat sidin membaca Quran? Sekhataman sebelum naik kuda aja. Handak bejajak di pelana kuda tuh, imbah tuh naik kuda sudah khatam sidin Al-Quran. Kalau secara akal kada masuk akal, tapi kalau melihat hadis Nabi ini masuk akal. Sempat sidin membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, sudah sama nang kaya khatam Al-Quran. Makanya bilanya urang alim nang tahu di masalah ilmu-ilmu zahir kah ataupun ilmu batin kah, bilanya alim masalahnya itu, hidup sidin tu kada tapi terlalu ngalih, kada terlalu ribet. Biasanya kada tapi terlalu banyak beribadah banar jua, tapi semuanya itu berfungsi, semua berfungsi. Makanya ada nang kisah nang jar ulun, ada urang alim nang guring di dalam masjid di pinggir, kemudian ada urang nang sembahyang jungkang ruat, iblis datang. Si iblis ini kada wani memaraki yang guring, tapi malah memaraki urang nang sembahyang, urang nang beribadah. Nang guring di higa tu kada wani mengganggu. Kenapa? Karena nang guring ni urang alim. Artinya guringnya pun baisi. Baisi tu bukan guring tu kada guring banar, kada guring jua. Cuman sebelum guring urang ada bacaan perisainya. Nah, nang itu. Jadi lalu guringnya urang alim itu luar biasa. Tapi kalau guringnya kita, guring sampai teliur-liur. Kalau guring alim lain pian. Jadi nang kaya qailullah aja misalnya, qailullah tu guring satumat sebelum juhur. Itu fadilatnya ganal-ganal kalau diamalkan. Tapi itu dipakai jar ulun nang kita kada begawi umpat urang. Kalau umpat urang jangan pian amalkan guring sebelum zuhur tadi. Sejam sebelum zuhur misalnya guring, tapi itu waktu istirahat jua pang lah kalau umpat urang. Sebelum zuhur tuh guring. Nya ada nang pian apa lah. Minta rela ada kekawanan nang ketika umpat urang begawi rajin beribadah. Duha sembahyang, apa-apa sembahyang. Bosnya ni jua ketuju melihat anak buah itu. Tapi ketika inya kada umpat urang begawi, kada umpat urang tuh, malah kada rajin beribadah. Jadi ibadahnya tadi itu sekiranya apa? Nah, itu. Nyaman tuh, maksudnya itu sama aja. Handak umpat urang kah begawi, handak seorangan kah, amun kawa ibadahnya itu digawi, ibadah aja gawi terus ya. Ada urang nang ketuju mengamalkan apa, salat duha. Itu rata-rata tuh bilanya menggawi salat duha tuh niatan kadada nang lain. Mudahan rezeki kah rajin, mudahan rezeki naik ya, mudahan rezeki bagus ya. Itu aja tuh nang diharap tuh bila salat duha, anu, apa, sembahyang duha tuh di antara jam 9 sampai jam 10 kan mengamalkan ibadahnya itu tuh. Dapat rezeki pian tuh kena naik. Tapi mungkin kada diterima kan akhirnya, karena diberi Allah sesuai nang pian handaki. Pian sembahyang duha dengan niat supaya rezeki pian lancar, dilancarakan Allah rezeki, tapi karena amal ibadah nang itu tuh masuk kada ke catatan kita, masuk amal ibadah ikhlas apa kada. Halnya tuh bilanya jar ulun malam-malam, kiasnya tuh nang kaitu aja. Bilanya urang bahuma jangan handak mananam rumput. Bila urang bahuma tuh nang ditanam tuh banih. Tumbuhnya banih, rumput di higa tuh banyak kena datangan. Itu maksudnya. Bila beribadah tuh jangan handak melihat fadilat, tapi melihati nang ampun memberi fadilat itu aja. Handak kena ngarannya sudah diandaki Allah. Bila ikam menggawi nang ini, fadilatnya nang ini, bilanya baharap lawan Allah, Allah memberi aja tuh. Kada mungkin kada, karena Allah kada mungkin ingkar janji. Kadada sifat Allah ingkar janji. Jadi bila Allah sudah berjanji pasti ditepati sidin. Kada nang kaya manusia pang. Kalau Allah berjanji, pasti sudah. Yakin. Nah, jadi bilanya membaca suratul Ikhlas tiga kali, itu jar di hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama nang kaya kita mengkhatamkan Al-Quran sebijian. Kemudian من قرأ قل هو الله أحد 11 مرة, itu membaca 11 kali, بنى الله له بيتا في الجنة. Niscaya Allah akan membangunkan satu rumah gasan kita di dalam surga. Rumah dalam surga kada usah terlalu dihayal jua pulang. Apalagi pian misalnya nang kita lalakian ni pasti nang dihayal tu bidadari. Di surga ni bidadari jar nang dihayal. Kenapa jadi dihayal bidadari? Orang tuan guru banyak memadahkan ketika jari kelingkingnya aja masuk ke dunia. Apa semalam ada lah pian mendangar nang kaya itu. Jari kelingking bidadari itu aja dimasukkan ke dunia. Bilang kerindangan sudah lelaki ini sudah berataan saking bungasnya bidadari itu. Tapi jangan pian hayal. Jangan pian hayal. Inya kena bidadari itu tuh kadada lagi bungasnya. Ketika pian di surga kawa sudah betamu lawan Allah. Bidadari itu kadada lagi bungasnya, hilang sudah, habis sudah. Jadi nikmat nang paling ganal ketika masuk surga, ketika kita betamu lawan zat Allah, itu nang paling nyaman, paling kada kawa dikisahkan lagi. Itu ja nang diharap sebenarnya, kada ada nang lain. Jadi bidadari nang kaya apakah bungasnya kada jadi masalah lagi sudah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من قرأ قل هو الله أحد 100 مرة." Bila sabda Nabi, barang siapa nang membaca Qul huwallahu ahad, suratul Ikhlas, sebanyak 100 kali di dalam sembahyang atau lainnya, niscaya disuratkan oleh Allah Ta'ala baginya lepas daripada api neraka. Bilanya kita kawa maamalkan nih, membaca 100 kali surat Al-Ikhlas waktu sembahyang sunnah ataupun sembahyang wajib, terserah pian manggawinya, ataupun di luar sembahyang, membaca 100 kali pian amalakan, itu jar sidin, كتب الله براءته من النار. Niscaya Allah lepaskan kita daripada api neraka. Bila lepas daripada bara neraka itu berarti kita kada masuk neraka. Gitu. Bilanya kada masuk neraka, kada lain pasti masuk surga. Kadada di tangah-tangah atau kadada. Pilihannya dua aja lagi kena akhir di kiamat tuh, masuk surga atau masuk neraka. Abadan abada, bilanya orang nang kadada iman di dalam hatinya, salawasan di neraka. Bilanya ada iman walaupun sebiji zarrah, niscaya masuk surga, tapi basinggah dulu ke neraka. Diberasihi kah dulu jar. Tapi jangan handak bercita-cita, biar aja gin singgah, kada apa-apa aja asal masuk surga. Kadanya nyamanan ya pian. Di neraka tuh jangan pina handak bercita-cita, berniat bersinggah. Kada kawa digambarakan. Amun pian handak merasai api neraka tuh nang kayapa, cobai nyalai kompor, ganggang tangan sorangan. Itu kada sedikit apa yo lah. Api di dunia ini kan sudah beberapa kali tempa supaya jangan terlalu panas tuh. Nang diambil gin cuman kerikil nang sedikit nang di dalam neraka, diambil, dicelupakan dulu ke beberapa samudera laut nang sampai karing. Berapa kali mun kada salah, mun kada salah di hadis itu 1000 kali kah atau nanti apa? Sekira kada terlalu panas gasan di dunia. Nah, itu aja kan bagi kita panas banar. Ulun koler terlalu behimat mengesahkan neraka nih, kena kada handak begawinya lagi. Jangan terlalu banyak kisah neraka aja. Dah ini dasar memang pian kalau misalnya mengisahkan neraka, pian mimpiakan, pian anuakan di kepala, kada kawa lagi sudah membayangkan. Tapi kadang ada jua kita perlu mengingat nang kaya itu tuh. Itu gasan meredam nafsu, meredam nafsu kita. Makanya Nabi itu ketuju banar amun kita rekreasi itu jar Nabi banyaki rekreasi ke pekuburan. Banyaki melihati kubur. Sekira beingat, sekira nafsu ni tatekan. Amun rekreasi kada ke kuburan tu, nafsu ni magin baganal. Tapi bila pian merancaki rekreasinya, hiburannya ke kuburan, itu tekekang nafsu tu sedikit. Kawa beingat tarus kah? Apalagi bila pian kawa maumpati nang kaya nang urang nang jaga malam, manjaga kubur 3 hari 3 malam tuh. Itu bagus lagi. Terasa ya pian guring di atas nisan, di pinggir nisan. Nyaman banar tuh pian. Terasa guring, imbah bangun kayaknya bapagut lawan nisan urang. Kaya itu tuh. Itu bagus tuh. Mun kawa pian ada umpati ja sakali, walaupun pian kada membaca Quran, umpati ja guring ja di atas kuburan tuh. Itu menekan, menekan lawan melatih kita supaya jangan terlalu takutan banar lagi. Karena kada kawa, kadada apa-apa nang ditakutanakan jua. Kada apa yu lah. Amunnya ada teh hantu di kuburan tadi tuh, itu lain hantu, itu jin. Bilanya bebentuk tuh, itu jin. Kalau bebentuk tuh jin, kalau nya kadada bentuk, setan kada mungkin kawa bebentuk. Setan iblis tuh kada kawa bebentuk lagi wahini. Kalau nang bebentuk itu jin. Jin aja seberataan, kadada lagi nang lain. Ini jin nang katuju mengganggu tuh. Tapi bilanya di kubur nih, ulun melajari bubuhan dulu lah. Bilanya pian, anu, ulun dulu kelawasan di kuburan lo, kelawasan mengaji di kuburan mulai lagi anu. Wahini mana ampih sudah. Nang 3 hari pernah, nang seminggu pernah. Di Karang Paci situ tiga kali pernah, nang di Pematang sini rancak banar, rancak banar. Habis itu di mana-mana lah, kada ingat lagi jua pekuburan. Ada nang pekuburan hutan nang hanyar dibuka ada jua, sidin sorangan aja hanyar. Ada jua orang betiga, baempat rajin. Nah, itu tuh setiap nang ulun bawai mengaji itu ulun pandiri dulu. Bilanya kita di kuburan ini jangan kada baadab, apalagi di pekuburan orang banyak, orang muslim, jangan sing masuk-masuk kada beingat. Itu sama kita memasuki kampung orang. Pian masuk ke Kalayan situ, masuk ke gang, pina gebur-gebur kada beingat, bulik, habis lapak kendaraan. Amun kada baadab, kada usah di situ, di sini aja gin ada kekanakan nang lewat nang pina nang kita gin kada nyaman lo melihati. Nah, itu di mana aja adab tuh perlu. Jadi bilanya ke pekuburan itu jangan dianggap nang dikubur tuh orang mati. Dikubur itu tuh ada, tapi kita lain sudah anunya. Dunianya berbeda sudah, tapi ada. Jadi karena kalau misalnya kita menunggu di kuburan 3 hari 3 malam diganggu orang kubur, kada salah orang kubur. Karena masuknya kada baadab. Jadi bilanya kita mengajiakan orang nang dikubur, ini kubur nang hanyar meninggal, gini loh. Ini banyak kuburan nang lain. Masuk nang itu tuh jangan mahadiahi langsung nang kubur hanyar, jangan. Tapi bahadiah dulu seberataan nang ada di situ, hadiahi. Hadiahi Fatihah ampat kah dulu, atau baistilah membaca Yasin kah, segasan umum berataan tuh dihadiahi. Kalau ulun kiasakan semalam itu tuh sama nang kaya kalau nya pian kada memberi hadiah lawan orang banyak, langsung pian mahambur duit di kubur nang hanyar, nang kubur-kubur lawas tuh beiri kena. 100, 200 kita hamburi semalaman, 2 malam, 3 malaman tuh. Nang di higa-higa nang lain tuh beiri, nyamannya nang itu. Hanyar bekubur sudah banyak banar dibari macam-macam. Kami sini lawas kada dulu bari, kada tahu, kada berterima, kada apa jua tuh, kada baadab lalu. Kena ada nang menggetil. Abut nang membaca Quran ini menggetil. Nang kita jua nang kada baadab jua. Jadi ulun lah dulu tuh bila sudah sebelum maghrib hadiahi setiap hari tuh. Amun handak kawa baca Yasin, baca Yasin, hadiahi seberataan. Insya Allah pian malam aman dulu sampai ke subuh, insya Allah aman. Kada ada gangguan macam-macam tuh karena sudah dihadiahi rata berataan. Misal pun ada di salah satu pemakan pekuburan tuh nang preman nang bekubur di situ, nang tukang gatil-gatil nang itu tuh. Tapi karena kita sudah sore itu memberi setiap kubur tuh 500 ribu, 500 ribu seorang keliling, nah, kisahnya, nah, kiasnya. Mang, apa ding? Nah, 500 gasan pian. Wah, makasih banyak lah. Kubur sebelah ulun pang. Bari jua, bari jua, seberataan habis. Kena ada mengganggu salah satu tuh preman di kuburan tuh. Ini nang sudah dibari itu pasti mengata, oh jangan pina mengganggu. Esok kada dapat lagi kita. Kada dibari bubuhannya lagi. Kada mungkin diganggu pian. Nang diganggu nih biasanya orang-orang nang kada baadabnya masuk ke kubur. Di kubur lenang-lenang kada karuan aja. Jadi di kubur tuh pian lah, jangan sampai jua handak menjajak wilayah kubur nang nisan, antara nisan tuh. Jadi ini bahati-hati menjajak tuh di pinggir-pinggir aja, jangan menjajak di tangah gitu tuh. Itu kadada adab lalu kalau di kuburan. Jadi cari celah nang memang itu jalan. Jangan sakahandak bejalan di kubur nih. Begamat jua bejalannya. Itu orang, itu tuh rumah orang tuh, di dalam tuh rumah orang. Jadi bagamat sama nang kaya orang mamandi mayat tuh. Jangan pina nang menggusuk nang kaya behimat, kaya mamandi nang anu santai, mamandi orang manu tuh jangan terlalu menggusuk anunya. Karena kerasaan sakitnya masih. Nang merasa tuh si ruh, nang sakit kerasakitan. Jadi beingat gitu di kuburan tuh nang gitu beingat. Ulun lawasnya bakeliling-keliling gitu, alhamdulillah kada ada terganggu macam-macam. Asal baadab masuknya. Jadi rupanya adab tuh dasar penting banar. Adab nang paling utama. Banyak aja nang di kuburan tuh nang ahli membaca Quran macam-macam, tapi pas kada baadab diganggu jua ai. Diganggu. Kalau di kuburan Karang Paci itu ada tiga, ada dua ulamanya nang bekubur. Tapi kada nang tahunya di mana sidin bekubur. Jadi jar paguruan di Bawah Tujuh di sini sidin ada bedua orang alim nang waktu masih hidup alim banar sidin tuh. Tapi jar sidin orang kada tahu di mana sidin bekubur. Pokoknya di dalam Karang Paci itu ada. Masa hidup sidin, sidin luar biasa alimnya. Bekubur di Karang Paci itu bedua dedengkotnya. Jam berapa? Jam 2 lewat, jam 2, jam 10 lewat 10. Sedikit lagi, lewat 5 menit lagi. Man qara'a qul huwallah, jadi bilanya membaca qul huwallahu ahad itu 100 kali, fi shalah aw ghairiha, kataballahu bara'atan minan nar, maka bebas daripada api neraka. Dan barang siapa membaca sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a qul huwallahu ahad alfa marrah." Ini membacanya 1000 kali. Faqad ishtara nafsahu minan nar. Maka sesungguhnya telah membeli ia akan dirinya daripada api neraka. Artinya tetebus diri kita, kada bakal lagi masuk neraka. Membaca 1000 kali. Tumat aja pang 1000 kali ya. 1000 kali membaca qul huwallahu ahad. Kemudian di dalam syarah Jami'us Shaghir, ay yaj'ala sawa kiraha itqahu minan nar wa yanbaghi kiraha kadzalika 'alal mayyit. Intaha. Artinya menjadikan Allah akan pahala membaca qul huwallahu ahad itu meredahkan, meredupkan ia daripada api neraka, dan seyogianya membaca akan dia seperti yang demikian itu atas mayit, yakni supaya diredamkan oleh Allah akan daripadanya neraka. Jadi dibacakan gasan si mayit bagus jua jar sidin ini. Amalan ini supaya api neraka kada kawa memakan lawan si mayit itu, dibacakan 1000 kali. Insya Allah yakin lawan amaliah tuh, gawi aja, insya Allah yakin. Kayak misalnya orang mengamalkan tabarak nang seminggu sekali malam Jumat, kada dihancur tubuh sidin, yakin ja, insya Allah kada dihancur. Ataupun orang nang mengamalkan dalailul khairat, nah orang nang mengamalkan dalailul khairat tuh sudah banyak buktinya pian nang badan kada hancur. Tapi mengamalkan nang memang seumuran, wah, amalkan, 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 kada nang sekali setahun tuh kada, tiap hari mengamalkan dalailul khairat tuh kan ada amaliahnya. Itu tuh banyak sudah nang terbukti bahwa badan tuh kada hancur. Di Pematang tuh ada nang sisa kain kapan aja, badannya hilang. Ini riwayat nang ini nih bujur karena ulun mendangar lawan salah satu ahli warisnya. Lawan ketika membuka kubur nang itu banyak yang menyaksiakan, bubuhan Alkah Pal 7, bubuhan Alkah Mupakat ada di Pematang tuh di kilometer 7 kan. Nah, di situ bekubur marganya tuh jar ulun, karena pas bekubur nang ini sekalinya tekakat kuburan subalah, hak orang nang subalah. Ya kan bepetak-petak lah orang kuburan. Jadi tekakat tamasuk sedikit. Jadi dipandirakan kemarin ampun yang tanah di sebelah ini ridho aja sebenarnya. Kada apa-apa, silahkan aja karena sudah dimakamakan jua. Tapi yang ampun ahli waris si mayit kada nyaman, artinya kalau-kalau kena di kemudian hari nang sudah lain-lainnya meninggal kena ini jadi masalah. Jadi mending diselesaikan langsung aja. Jadi ambil mupakat kemarin dibungkar bahasa. Dibungkar bahasa, dimakamakan bahasa. Sekalinya ketika dibongkar, maka hanyar jadi kubur tuh kada lawas. Jadi jasad sidin kadada, nang ada kain kapan aja. Tulang dasar kadada jua, dasar kadada tuh pang jasad, berarti nang manasiakan tuh pas membongkar. Wallahu alam amaliyah tuh sidin tuh apa. Luar biasa tuh. Itu nang kawa nang nampak di sini aja kan dilihat, apalagi nang lain-lainnya. Mungkin pian banyaknya mendengar nang ketika nang puluhan tahun dibongkar kada apa tuh, kada hancur jasad. Tapi ingatakan teh julun, orang nang hancur jasad jadi tulang pang, neraka nih kawan nih, jangan. Orang nang hancur jadi tulang tuh kada mesti jua neraka. Makanya kan ada padilt-padilt nang mengamalkan nang kada menghancur badan. Insya Allah itu salah satu alamat bahwa sidin tuh husnul khotimah. Tapi ketika orang kena pas dibongkar kuburan, keluarga kita misalnya alkah dibongkar berataan, kadada nang utuhnya berataan, bah ini alamat kada baik berataan ini keluarga kita misalnya kada, itu kada semua nang gitu. Jadi jangan pian padahkan nang kada hancur badan dia nang masuk surga, kada, nang bagus gitu. Hancur badan pun sidin bisa husnul khotimah, tapi sidin kada mengamalkan nang kada menghancurkan badan. Bisa. Jadi jangan diandak sangka nang gitu. Sangkanya tersalah kena. Insya Allah baik berataan nang meninggal tuh. Tikas situ aja dulu, ada nang betakun, mun kadada kita stop. Biasanya tengah malam nih ada nang pina handak betakun. Oh, jam 11 ke atas aja nih. Mujur jua. Gacor. Pon. Pon. Kalau di hari kiamat itu ada riwayat nang memadahkan ketika tiup sangkala tadi, nang ngarannya kiamat tadi tuh, itu semua dibangkitkan, dihidupkan pulang berataan, seberataan, nang mulai zaman Nabi Adam sampai zaman kena akhir zaman itu dihidupkan berataan, dikumpulkan di padang mahsyar kah, nah itu tuh. Nah, itu untuk riwayatnya gitu. Berarti dibangkitkan tuh berarti di lawan jasad-jasad kita nih dibangkitakan berataan pulang bahasa. Tapi ulun sebagian riwayat ada nang memadahkan, tapi itu anu pang lah. Ketika nang meninggal itu pun ada waktunya kena nang ruh nang dibulikakan di jasad, dirasaakan. Ini habar gaib, habar-habar gaibnya ada. Ya, julun ada kitab ngarannya Tanqihul Qaul tadi. Tanqihul Qaul itu tuh banyak bercerita tentang habar-habar gaib, habar-habar nang kada kita kenal gitu nah di dalam dunia nyata nih kesannya loh habar gaib, habar-habar gaib banyak di Tanqihul Qaul bacanya tuh. Jadi kalau padang mahsyar memang kena seberataan itu dibangkitkan. Artinya berarti lawan jasad-jasad itu dibangkitkan berataan. Dah, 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 dah. Di muka nih kada kah? Oh iya, malah sama kematian. Kada mesti masalah kematian, nang pikih kah, nang kada ingat jar. Misal nang kada paham apa kah? Kalau emang pas pikih semalam. Sudahlah. Ya, ya, sudah berarti. Ulun minta rela, minta halal kalau ada ulun salah dalam perbuatan. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kampung kita diselamatkan daripada mara bahaya. Mudah-mudahan kita disehatkan badan, zahir dan batin, dan mudah-mudahan kita selalu diakui oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muhawwil hal, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma khtim lana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim.